Nunatsinni politiitut atorfeqartut atorfeqarsimasullu pisut sakkortuut sulinerup kingunerisaanik tarnikkut kingunerluuteqartartut misissuinerup nutaap takutippaa. Politiit nalaattagaat maanna eqqumaffigineqarnerulersimasut politiit peqatigiiffiani siulittaasoq oqarpoq. Aamma sulisitsisup Rigspolitieqarfimminngaanniit aamma massakkorpiaq aalluttorujussuuaat. Inuugujoq, pingasunngornermi novembarip tallimaanni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa nunatsinni politiitut atorfeqartut atorfeqarsimasullu pisut sakkortuut sulinerup kingunerisaanik tarnikkut kingunerluuteqartartut politiit atorfeqartunut ajoqusersimasunut ikiueqatigiiffimmit Blue Line Danmarkimiit misissuinerup nutaap takutippaa. 2025-mi ukiakkut misissuisoqarpoq, misissuinermilu danskit kalaallillu politiini, politiinut ikiortitut kommunefogedinilu atorfeqartut atorfeqarsimasullu 134 akissuteqarnerit tunngavigineqarput. Nunatsinni pinerluttaalisitsisut sisamaaterutaat politiitut sulisimasut suliffimmit kingunipiloqartitsiualersimanertik pissutigalugu napparsimasutut sulinngiffeqartariaqarsimasut politiitulluunniit atorfeqarunnaarsimapput. Misissuinermi peqataasut tamangajammik pisunik sakkortuunik soorlu ajutoornerit, imminut toquttut, nakuusertut, kinguaassiuutitigut atornerluinerit pillugit suliaqarajuttuusarput. Ilaatigut sinissinnaannginneq, eqqarsaatit ukeruuttut, ernumaneq, qasuneq, ukkatarinnissinnaannginnerlu apersorneqartut ersiutaanni nalinginnaanerpaanut ilaapput. Ersiutillu ilaat sakkortungaarmata politiinit soraartariaqarsimasut imaluunniit allamik inuussutissarsiuteqartariaqalersimasut 17 procentit missaanniipput. Misissuineq naapertorlugu taakku pinerlineqartumut pinerluuteqartumullu inuttut atassuteqarneq, isumalluutissaaleqineq, soorlu sulisussaaleqineq, atortussaaleqineq imaluunniit inuiaqatigiinni avinngarusimasumiinneq unammillernarnerpaatissimavaat. 90 procentiisa nunatsinni sulinerminni pisumi sullitatik ilisarisimavaat, taamaammat peqataasut 50 procentii pisumi akuliussinnaanngitsutut misigisimapput. Suliniaqatigiiffik Nuummi immikkoortortaqarfimmik aasaq ammaavoq, nunatsinnilu politiinut ajoqusersimasunut taakkulu qanigisaannut ikiuiniarnermik maanna suliniuteqaleruttorluni. Nunatsinni politiinut tapersersuinissaq anguniarlugu Københavnimi ippassaq nerersuaqatigiinnermi Lauritz.com aamma Blue Line Danmark aaqqissuaanik aningaasanik katersuiniartoqarmat akunnaallisarlugu 426.000 koruunit katersorneqarput. Katersat ilaatigut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissamut qanigisaasunullu oqaloqateqarnissamut atorneqassapput. Sammisamiiginnassaagut. Misissuinermiit ajornartorsiutit saqqummiunneqartut ilisarnartortaqartut Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffiani siulittaasoq oqarpoq. Siulittaasoq misissuinermi ilaasimanngikkakkaluarluni politiit nalaattagaat maanna eqqumaffigineqarnerulersimasut oqaatigaa. Soorunalimi ilisarnartoqarpoq aamma tupaallaatiginngilara taamaattoqarsinnaasoq. Aamma una VIVE-rapporti 2019-imi misissuineq aamma takutikkamiuk taamanili PTSD-mut symptomeqarsinnaasut Kalaallit Nunaanni 9,5 procentimiikkami politiini. Danmarkilimi taannalu 3,7 procentiulluni. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni politiiuneq tupaallannanngilaq taava sakkortutigisumik saqqummiunneqarmat. Ilaasortarisassiit taakku ajornartorsiutaasartut qanoq angussisartigit peqatigiiffissinnut? Ukorpiaat angunneqarpallaanngillat. Kisianni soorunami immaqa uannut saaffiginnikkaangami unaaneruvoq risuasit eqqarsaatiginerullugit, politiit amigarnerit, suliassaqarpallaarnerit tamakkua immaqa anguttarneruaat, taamaattumik una aamma assut qanoq sorsuttuut amerlaninngornissarput ilaa politiit amerlaninngornissaat, aamma uku eqqarsaatigalugu soorlu ilaa illoqarfiit mikinerit marluinnarmik politiillit misigisarput ilaa affaginngisaannarlutik. Aappaa affagereerpat suliaqalerpata kisianni aappaa tilkalderlugu. Aamma illoqarfinni anginerni ilaanni aamma taamaapput. Aali amerlanerugaluarlutik. Bjørni, ajornartorsiutit aaqqiivigineqassappata qanoq iliortoqarsinnaava? Peqatigiiffimminngaanniit uagut Danmarkimi Politiforbundip suleqatigalugu tamakku aamma qaqittarpagut soorunalimi aamma politikkikkut. Aamma sulisitsisup Rigspolitieqarfimminngaanniit aamma massakkorpiaq aalluttorujussuuaat, qanoq eqqumaffiginiarneqartorujussuupput, aamma flerårsaftalemut tunngatillugu ila anguniarsarineqarpoq aamma psykologit amerlatsinnissaat tamakku arlaatigut ikiorsersinnaaniassallugit. Aamma Politiforbundimi iluani aamma udvalgimi aallartitsinikuupput ima qanormaatigut social- og arbejdsskades. Taama tunngasut, taava aamma sulisut ilaartorlugit. Taava tamakkuninnga angussisoqaraangat aallunnerullugit sullinneqarsinnaaniassammata. Kisianni soorunami arlaat sulisugut imaluunniit ilaasortagut misigippata ikiugassaallutik neriuppugut soorunami saaffiginnissasut uatsinnut imaluunniit aqqutigalugu kisianni saaffiginnittuaannarsinnaapput uatsinnut taava tassuuna ilaa ikiorsinnaangatsigit siumut ingerlariaqqinnissaanut. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpit? Neriuppunga soorunalimi politiit amerlatsissasut, taanna iluaqutaanerpaassagami ilaa sulisunut. Taamaattumik una ajornartorsiut qaangerniassagaanni sulisunut amerlanernik ilaa pisariaqartitsivugut. Taava soorunalimi aamma eqqugaareernikunut taava taakkua soorlu psykologitjeneste tamakkua eqqarsaatigalugit katsorsartinnissaat tamakkua aamma isumagineqartussaapput soorunalimi immaqa aallunnerullugit massakkumut naleqqiullugit. Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffianni politiitut sulisut 165 missaanniittut ilaasortaapput. Aasianni ataasinngormat ikuallattoqareersorlu innaallagissiorfik artorsarpoq. Ajutoortoqartillugu innaallagissamik pilersuisussaagaluit aamma nungullaqqammata artorsarput. Taarserneqarnissaalli aappaagu piviusunngussaaq. Aasianni Nukissiorfiit eqqaani imaanit nillusaatit ataasinngornermi ikuallammata innaallagissamik pilersuisussaq pingaarneq ataasiinnaq ingerlavoq. Så nogen oplevede, at lyset Taamaammat illoqarfik sarfanittarlunilu sarfaaruteqqittarnera innuttaasut ilaasa nalaappaat. Killiffik qanoq innersoq teknikkeqarnermut pisortamut marlunngornermi ualikkut apeqqutigaarput. Status nu er, at vi kører med den. Innaallagissamik pilersuisussaq pingaarneq ataasiinnaq atorneqarpoq, tassannga illoqarfiup ilarujussua pilersorneqarluni. Illoqarfiulli ilaa ajutoornermi pilersuummik containerimit suli pilersorparput. Nødgeneratorer. Imaanit nillusaatip atuleqqinnissaa sulissutigineqartoq, taannalu atuutilerpat innaallagissamik pilersuisussat pingaarnerit marluk atoqqilissasut aamma oqaatigaa. Forsyningen være. Tamanna innaallagissamik pilersuinermut qajannaatsuutitsissaaq. Aasianni ajutoornermi innaallagissiuummik nutaarluinnarmik 2026-mi sanaartortoqarnissaa pisortap aamma oqaatigaa. Ajutoornermimi innaallagissamik pilersuutit nungullarsimaqaat. Det er fuldstændig nedslidt, og derfor har vi de her containere som en midlertidig løsning. Ajutoornermi innaallagissamik pilersuutit Aasianniittut nungullarluinnarsimapput, taamaammat aaqqiissutaagallartunik containerinik atuivugut. Aasiaat kisimi sarfaaruttoortarnermik nalaassisanngilaq. Illoqarfinni allani soorlu Ilulissani, Nuummi Sisimiunilu aamma nalaanneqartarpoq. Tamanna pilersuiviit nungullarsimaneraanneernersoq apeqqutigaarput. Investeringsefterslæb, som har været nævnt nogle gange. Aningaasaliinissamut kingunerluttoornermi ilungersuuteqarpugut, aamma pilersuutit pisoqqat atorlugit pilersuileqqinniarneq soorunami ilungersunarneruleriartorpoq. Qanoq ikuallattoqalersimanera suli maannamut ilisimaneqanngilaq. Tamanna Kalaallit Nunaanni Politiit ikuallattoqarneranik misissuinikkut paasiniarpaat. Nuummi Dronning Ingridip peqqissaavia misiliummik suliniuteqaleruttorpoq. Inalukkakkut kræftimut misissuisarneq paasisaqapallassinnaanissamut iluaqutaasussamik suliniummik ukiup affaanik sivisussuseqartumik aallartitsisoqarpoq. Inaluarsuakkut erlukkullu kræftimik nappaateqartoqarnissaanik pasinartoqartillugu innuttaasunik misissuipallattoqarsinnaanermik tamanna siunertaqarpoq. Misiliummik suliniutigineqartoq naammassisimaleriarpat ingerlanneqaannassanersoq nunallu sinneranut atuutilersinneqassanersoq nalilersorneqassasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Suliniutaasumi misissueriaaseq Fit-testimik taaguuserneqartoq atorlugu Inalukkakkut aanaartoqarnersoq misissorneqartassaaq. Misissorneqartoq aatsaqarpat allanik ersiuteqartoqarneranik qinnguartarneqarluni misissorneqarnissaanut innersuunneqartassaaq. Nunatsinni ukiumut inuit 250-init ikinnerunngitsut kræfti nappaatigilertarpaat, toqqutaanerpaasutullu tullertut inissisimalluni. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Filippinerini kiattup anorersuarujussuata aqqusaareernerani inuit 66-init ikinnerunngitsut ajunaarsimasutut nalunaarsorneqarput, allallu 26 suli maqaasineqarlutik. Filippinerip qiterpasissuani sumiiffiit qarsutsiffiusut nutaarsiassaqartitsiviup AP-p immiussaataani takuneqarsinnaapput. Kailangan namin ng ano, tulong kahit konti man lang. Ikiorneqarnissaq pisariaqartipparput annikitsumilluunniit, illuga annaavara, maani najugallit tamarmik angerlarsimaffitsik annaavaat, illortaama eqqatsinnilu najugallit illutik annaavaat, suut tamaasa pisariaqartippagut, allaat imeq nerisassallu suuteqanngilagut. Kailangan namin ano. Zohran Mamdani New Yorkimi borgmesterinngorniunnermi taaguunneqarnerpaalluni qinigaavoq. I must say this. Thank you. Oqartariaqarpunga qujanaq. Mamdani 34-nik ukioqarpoq socialistiullunilu New Yorkimi aatsaavissuaq muslimimik borgmestereqartussanngorput. New York, tonight you have delivered. Mamdani Demokraatit sinnerlugit qineqqusaarpoq illoqarfimmilu akeqanngitsumik pussersinnaaneq meeqqanullu paaqqinnittarfiit akeqanngitsut pingaarnertut qineqqusaarutigai. Aningaasaateqarnerpaanut suliffeqarfinnullu akileraarutit qaffannerisigut politikkikkut suliniutini piviusunngortinniarlugit ilaatigut qineqqusaarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Mamdani politikkikkut isumaqatiginngilaa, borgmesterinngussappallu naalagaaffimmit aningaasaliissutaasartut ikilisinniarlugit sioorasarinikuuvoq. Trumpilu oktoberip 21-ani ima oqarpoq. Looks like we're gonna have a communist as the mayor of New York. It'll be very New Yorkip kommunistimik borgmestereqalernissaa ilimanaateqarpoq. Mamdanip tigusarineqarnissaa USA-miillu anisitaanissaa Trumpip aamma siorasaarutiginikuuaa. Naak Mamdani Amerikamiusut 2018-imili innuttaassuseqaraluartoq. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Borgmesteritut qinigaarlaaq pisortatigoortumik januaarip aallaqqaataaniit ivertinneqassaaq. On January 1st, I will be sworn in as the mayor of New York City. New York Citymi borgmesteritut januaarip aallaqqaataani ivertinneqassaanga, ilissilu tamatuminnga pissutaavusi. Kaffeqalarlaaq najullattaajutigalugu nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit Nuunu ugguuna kanalikkut kaffisoqatigineqassaaq. Silassaq saqqummiunneqariarpat kaffisortartut nutaamik kaffiliornissaminut maannakkumiit periarfissaqalerput. Tassalu Qanorooq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.